Bhaim dan a rint liv a nacht cholamad an chéad uair gomachún air má farste, Tá má maid a bhléon le haneis, ag sémas a dánaile, fear óla má bonus mór mo chud céile gaige. Ar scal de ra siad na dáanta a bhfuil rím ag jeú na líne antu, na chéad dáanta a chuirtear ar láthair. Ach bíon órainn agus dáanta na Gaeilge a brath go mór ar rím in bheanach aide gurtar béim ratha ar oclaí a bhfuil na gotaí cearna na gotaí cosúla antu. Tíhastí de línte an dain ná nórainn. Dus a sémas an dain seo leis an chinál seo ríme a léirúdú, agus is féidir leis an tiomlana ahrais. Agus ba é sin an chéad uair a thola me go soileirí an rím seo. Tásúlam go glanhí sibh chosáilir céirna an eisí weim se fásta. Ní Abraham ach na chéad chopla versa haglah an dan omlan al ar líne ina dhé seo mas maithlah. Faoiside tSeanbháid ná an neol mhór teidir. Córa cínteach lán de ran daratha atá an idir fille agus cláirthaí amúid ó bhád a bhí aonanta trá atá ana sin a rac. A sé sean báin dréana a chum cabhfuil se seo a fila aontach is ran na farste I dtír chonail is teilech lán fila scríbneoirí ceolairí seanathaí aontatha. Mar sin dá sa chéad versa I na fuamana a bhfuil se bh geirí éisteáil leo. Agus sa dara versa ó a tan. Lecí me se bé mór ar na fuamana sin rud a bhainhí den ninsins beidir ach sé rím a léirú is aim dá seo agus ní insins násta. Faoiside tSeanbháid. A chasamid srín ba seaswas ba rín tú spannad a bhí fír scoith na darach. Na chomí sin lín a chuirtu an túil a hanig de chrú was cion talamh. Destas a níos a de flandaí as víns hí snaiche glan cúin ort le gearú. Cé go romí sin uich a ruclú a tín a lúb tú le gúich is le styrim. Nuair is smuointí chug larahhars bhí léithe na háige cahúnú na deara má galú. I gailílean cheás me faoi gailir go fáil agus géimreach na má bhela. A chonairt sa tóir ar a teannach gach neáin is na héine gáil cheáil is na cranamh. Agus me se go brádúil is níor ghfuildú go deá bheit mar sréirú gan sá fan na banmh. Gala sibh an rím, daíonnta deas a bhfuil hindí éisteach leis an iomlan an seo.